Dans le vaste royaume des cartes, où les rois régnaient avec orgueil et les reines murmuraient des secrets d'amour et de pouvoir, vivait le valet de carreau. Il n'était ni le plus fort ni le plus rusé, mais il possédait quelque chose que nul autre ne comprenait: le silence. On disait qu'autrefois, il parlait avec éloquence, que sa voix résonnait comme une cloche d'argent dans les couloirs du palais. Mais un jour, lors d'une partie décisive entre le roi et la reine, il avait vu la trahison se glisser entre les cartes. Il aurait pu parler, dénoncer, sauver l'honneur du royaume. Pourtant, il se tut, et depuis ce jour, il ne prononça plus un mot. Certains disaient qu'il avait perdu sa voix en jurant fidélité à la reine. D'autres affirmaient qu'il l'avait donnée au vent, pour que celui-ci porte ses pensées au-delà du jeu. Mais la vérité était plus simple. Le valet avait choisi le silence. Dans le bruissement des cartes battues, il entendait des choses que nul autre ne percevait: les soupirs des joueurs, les battements de cœur des rois, les rêves oubliés des reines. Chaque froissement de papier lui racontait une histoire. Il savait quand une main tremblait, quand un mensonge se cachait derrière un sourire. Une nuit, alors que la partie semblait éternelle, il posa sa hache et ferma les yeux. Le monde entier se tut. Les rois cessèrent de parler, les reines de sourire, les as de briller. Dans ce silence parfait, il comprit que les cartes ne vivaient pas pour être jouées, mais pour être écoutées. Depuis ce jour, quand le vent fait glisser un jeu sur une table, on dit que c'est le valet de carreau qui parle, non avec des mots, mais avec le murmure du silence qu'il a choisi d'aimer. Et si l'on tend bien l'oreille, entre deux battements de cœur, on peut encore entendre sa voix, douce et lointaine, raconter l'histoire d'un monde où même le silence a une âme.